Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Удмуртиысь делегация Казахстанын ортчем калыккуспо бизнес-форуме пыриськиз. Делегацие пыризы Ижкарысь но Сарапулысь бадӟым заводъёслэн кивалтӥсьёссы но ӧнерчиос. Казахстанлэн но Удмуртилэн правительствооссы куспын валче ужан сярысь меморандум гожтэмын. Со сяна, делегацимы отысь заводъёсын тодматскиз на. Тодады вайто, Удмуртиысь делегация кемалась ик ӧвӧл Австрие но Чехие вуылӥз. Пумиськылонъёс дыръя огкылэ вуэмын: Ижысь трамвайёслы воштос ёзъёс Чехиысь нуллозы шуыса. Со сяна но, вузан-басьтон сярысь трос тупанкылъёс гожтэмын. Удмурт крезь табере одӥг радын пианиноен, баянэн но гитараен. Воткакарысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын туэ выль тодмет пыртэмын — крезен шудон. Табере егитъёс вашкала инструмент сярысь выль тодон-валанъёс люкало, соин шудыны дышетско. Воткакарысь колледже вуылӥз Вероника Ваулина. Воткакарысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын «Сайкан» ансамбльысь усточиос крезен вашкала но туала гуръёсты шудо. Табере егитъёс та вашкала удмурт инструментэз валтӥсь тодмет кадь дышето ини. Мозольёс но пуксё, но али пуксё ик но, али капчигес ни всё равно. Мынам вообще крезь ӧй вал, мынам гитара вал. Но мон крезь кутӥ. Удмурт шуыса мыным крезь кулэ. Одӥг деревняын тани ми куинь кузя шудом крезен но, бӧрысь оло ансамбль но создатьтом, клубамы шудом. Ми гуртэ бертӥськом ке, пиналъёс туж зол шумпото, крезь вайком шуыса. Вашкалаен ӵош туала крезьгуръёс но крезь шудэм улсын чузъясько. Кызьы егитъёсты дышето туала крезьгуръёстэк, шуэ дышетӥсьсы Сергей Трофимов. Сергей Семёновичлэн тыршеменыз татын крезь выльысь улӟиз но модае пыриз. Табере егитъёс асьсэос курисько крезен шудыны. Соос пӧлын Башкириысь егит пи Радис Ганьянов. Пияш шуэ, 7 часын ӵукна ик лыктӥсько колледже, сыӵе юн крезен шудэме потэ. Нокыӵе мукет инструмент сыӵе матын уг поты, вера Радис. Мон кыкетӥ курсын дышетскисько, мон али первый курсын гинэ та крезез адӟи на, марым, дунне вылын, шуом-а. Вот, мыным кельшиз со крезь, мон шудӥсько тани. Колледжын крезьзы куинь пӧртэм: пичи, покчиослы шудыны, шоретӥ но бадӟым. Со куинь поколениез возьматэ. Сергей Трофимов соосты 1938-тӥ арын шедьтэм вашкала крезья лэсьтӥз. Тӥни та крезьтэз учконо ке дак, со действительно учкиськом ке дак, асьмелэн потусторонний мир тани гроблы но уг шаяськы. И син со, асьмеос вераськиськом, может, кошкем адямиен, может, кошкем калыкен вераськиськом. Тани кык это пасьёс вань на тӥни татын крезен. Соос тани космосэз кӧня ке гинэ тодоно ке но, со неизведанной планетаос, может, отын но удмуртъёс уло на ай. Эшъёс, ойдолэ шулдыръяськыса басьтомы! Ойдолэ! Крезен шудон — со дуннеен вераськон но. Классика, эстрада, этнокрезьгур, Чайковский, Бах, Гендель. Программае пыртэмын ке крезь, шудыны кулэ ваньзэ. Ваньзэ ик шудо та егит дышетскисьёс. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эмъяськонниосын кыллись пиналъёс Выль ар кузьымъёстэк уз кыле. Тол Бабай но Лымыныл одно ик шаерысьтымы вань больницаосысь нылпи ёзэтъёсы вуылозы. Сыӵе кузьым висись пиналъёслы дася Удмуртиысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министерство. Отын ужасьёс ӧтё вань мылкыд карисьёсты, кин нылпиослы шумпотон сётыны мылкыд кароз. Со сяна, али калыклы мерлыко юрттэт сётонъя кар но ёрос ёзэтъёсын эмъяськись нылъёс но пиос понна шаерамы улӥсьёслэсь кузьымъёссэс витё. Котькуд ар акцие сюрслэсь трос мылкыд карисьёс пырисько. Бускельёс, гурт администрация, ветнадзор, полиция, прокуратура огазе кариськыса нюръясько одӥг воргоронлэн яратоно уженыз. Югдур 10 ар пала кыстӥське ни, нокызьы но сое воштыны уг луы. Ваньмыз герӟаськемын утялтымтэ скалъёсын. Шарканысь паймымон учыр сярысь Светлана Добрякова. Курегъёслэн улон майбыр. Поръяло, ӵабъясько, кыед пӧлын сиён трос. Но та кыед люклы шум уг поты Шарканысь Пионерской ульчаын улӥсьёс. Та кенер сьӧрын паймымон сурет. Ӧс бордын бадӟым тунгон, нош азбарын быдэс ферма. Ош, скалъёс, кунянъёс — ваньмыз ӧвӧлэз тямыс кузя возьмало кузёзэс Ждан Мясниковез. Со маменыз ӵошен уло. Ну, мамезлы как участника войны, что ли, квартира солы сётэмын. А татын со вордэ пудо гинэ. Кузёзы нош нуназе бере лыктоз но соосты ураме поттоз. Сюро таза пудо сиён утчаса быдэс Шаркан кузя ветлоз. Озьы кыстӥське ини 10 ар пала. Та ульчаын кемалась сяськаос уг мерттыло ини. Сютэм пудо ваньзэ йыръя. Нылпиос урамын уг шудо, ошаклэсь кышкало. Нош скалъёс ноку но кыскемын ӧвӧл. Вазиськонъёс трос вал ини, вань улӥсьёс та ульчаысь гожъязы, и соос вазисько, ми маке мед каромы шуыса, та бардак, тани жуг-жаг медам лу ульчаязы, малы ке шуоно, тани ваньмыз со сюрес вылэ потэ. Предписаниос, штрафъёс, кенешонъёс Ждан Мясниковлы номыр кадь ӧвӧл, югдур уг воштӥськы. Скалъёсыз ульчаын солэн уло. Ӟазег доры лыкто, сӥтьяло везде. Уйбыт ветло, колонка доры мыно, колонка дорын ещё сӥтьямын. Тулыс векчи, со пыре отчы. Кылем тулыс, я тодӥсько ведь, гужем кылем декабре скал кулӥз вал, тани татын вандӥзы. Сое кытчы ӧз ну сое, тукта, гужем та шока нимаем вал. Пока милиция заметила, пока син азямы со музъеме ӧз согы, озьы со шока нимаем вал вообще абсолютно. Асэныз пудо вордӥсен анаезлэн квартираез пумиським. Скалъёсты яратэмзэ привычка шуиз. Я уже безработный, приходится искать какое-то занятие. Но мать у меня, как вам сказать, инвалид первой группы. Мне приходится так, от коров к матери, помогаю матери, от матери к коровам. И, может быть, где-то чего-то я не успеваю. Та воргоронлэн куинь вылӥ образованиез. Куке но ужаз, куке но семьяен улӥз. Нырысетӥ кунянзэ но нырысетӥ кышноез кузьмаса кельтэм. Со бордысен, пе, таӵе югдур кылдӥз, шуо гуртоос. Та коркан вылӥ этажъёсаз улӥсьёсыз ӧвӧл ни, со понна нош скалъёс отӥ ветло, милициен ӵош уллязы соосты отысь. Нош со дыре югдурын точка пуктон понна Мясниковез ассэ та коркась улляно шуо. После проведённой проверки выяснили, что квартира находится в собственности Мясниковой, соответственно, выселить его нет возможности. Тӥни сыӵе кортнам эгес луэ. Таиз ар пумын та коркан улӥсьёс куинь этажъем выль коркаысь квартираосы потозы. Табере калык кышка, Мясников отчы вань пудоеныз ӵош выжоз шуыса. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Камсьӧр удмуртъёс табань пыжон амалъёсынызы тодматозы. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын табань клублэн пумиськонэз ортчоз. Табанен ӝӧк сьӧрын семья кусыпъёс сярысь вераськозы клублэн куноосыз. Башкир удмуртъёс, со кылчи Бибинур Загуляева, архитектор Касим Галиханов но мукетъёсыз. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз туннэ 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.